Tervist, rõõm teid aimata siin saalis ja kuulda mõningaid hääli. Suhted mitte kristlastega. Ja ma saan aru, et see selle seeria raamis see loogika on mitte lihtsalt suhtled mitte seal rimis, suhted mitte kristlastega ja koolis, vaid sellise paarisuhte kontekstis. Ohutu otsus või ohtlik risk. Ehk siis, ja me ei räägi ka sellest, kui on juba abielu paar, kus on näiteks mõlemad pole kristlased olnud, kumbki pole kristlane olnud ja üks on pöördunud, temast on kristlane saanud. See on ka omaette teema, kuhu me võiksime ka ekskursi teha, kui keegi väga küsib pärast, aga pigem on see, et on valalised inimesed, otsivad endale tulevast abikaasat. Ja kui on kristlane ja mitte kristlane, mis on seal riskid, kas on ohutu otsus või on see ohtlik risk? Aidake mind natuke siin alguses, et no, mitte kristlasel ja mitte kristlasel, no, lõpuks on inimesed ikka. Jumala looming, miks üks kristlane peaks tahtma abieluda või ütleme plaanida abielu mitte kristlasega? Mis on sellised võimalikud variandid? Armastus, tuleb see tunne ja hirmsasti meeldib lihtsalt, no midagi pole teha, hirmsasti meeldib. Füüsiline atraktiivsus, jah, see on, need on kuidagi vist natuke isegi seotud võibolla see armastus ja füüsiline atraktiivsust. Vähemalt algfaasis selline mingi inetud tegelane, aga hirmsasti armastan, nagu ei tule välja. On Jumala tahe. Jah, et selline jah, et äkki ma saan talle kuidagi Jumala valgust näidata. Ei taha üksinda olla, et muid valikuid ka nagu ei ole ja tundub, et ja pole piisavalt mehi kogeduses. Ma mõtlesin, kes selle siis välja ütleb nüüd. Hea, et sina oled. Jah. Mis ma siis oma elust oskan rääkida? Et natuke tekib pilt. Olin kunagi ka noorem. Praeguseks olen olnud 18 liiga 19 aastat abielus. Kristliku noormehena olin juba teismelisena ja selles ajas olin veendunud kristlane, kui üldse need mõtted, armumise mõtted ja elukaaslase tulevase abikaasa mõtted pähe tulevad. Mul oli abikaasa otsimisel välja kujunenud kaks sellist tingimust, ei olnudki rohkem. Üks oli see, et ta peaks olema kristlane ja teine oli see, et ta peaks olema, võiks olla minust noorem ja minust lühem. Lühem sellega nagu palju probleeme ei tekinud minu kasvu puhul. Minust noorem, ma ei tea, kust see tuli. See oli selline, ma arvan, et ma olin nõus sellest loobuma ka, kui peaks nagu väga viltu minema. Aga siis abiellusin ühel ilusal päeval endast 3 aastat noorema ja 15 sentimeetrit lühema kristlasest neiu enega. Aga ega mul sellised palju muid suuri tingimusi ei olnud. Aga see kristlase asi, kristlaseks olemise asi oli minu jaoks oluline. Ma ei oskagi öelda, kus see tuli. Kristlik kasvatus, kodus, perest, noorte õhtud, kuskilt panid selle üles korjanud. Ja üldiselt põhimõtetega on selline asi, et need põhimõtted, noh, nii selles eriti abielumise küsimuses, seal on ka muid põhimõtteid peale selle, kas kristlane või mitte kristlane. Aga ka muudes olulistes asjades hea, kui põhimõtted on olemas enne, kui olukord kätte jõuab. Siis hakkate põhimõtteid välja töötama, kui juba oled nagu silmini sees, olgu siis armumises või mudas, on nagu väga raske. Aga hea, kui põhimõtted on enne olemas. Mina abiellusin, kui ma olin 28-aastane. Ja kui küsida, et noh, enne seda, et kas mõni mitte kristlasest neiu ka mingil hetkel kuskil silma jäi,
No minu tutvusringkond põhiosas oli kristlik. Tallinnas ma kasvasin üles, Oleviste kirik oli see minu kodukogudus, noore oli seal oma jagu, et selline suhtlusringkond oli olemas, aga noh, klass ja hiljem ülikool, hiljem ka töökaaslased, enne kui ma pastoriks sain, töötasin ilmalikul töökohal. Võimalusi kristlastest neiusid tähele panna oli muidugi palju rohkem, aga eks meeldima hakkamine või armumine, ta kuidagi on selline kontrollimatu nähtus, natuke keemiline protsess, et mõnikord lihtsalt tuleb peale ja selle algus väga palju tahtel ei pruugi alluda. See, mis sa sealt pärast edasi teed, allub juba tahtel, aga see, et tekib mingisugune meeldimise tunne kellegi vastu, see ei pruugi väga tahtel alluda. Ja ülikoolis kursus ajal paar neiut olid, kes olid meeldivad. Kas ma mõtlesin nendega käima hakkamisi ja abilumisi peal? Ei. Sealt on mingil hetkel nagu võimalik oma tahtega asju reguleerida. Miks ma siis ei, olen alati arvanud, et ma peaksin abielluma kristlasega? Ma jõuan millalgi ka piiblikirja kohtadeni, aga eks ta oli selline laias laastus selline elu põhiväärtuste samasuse küsimus. Et no, kui ma küsin nagu laiemalt, ma arvan, et noh, ma sõnastan asju võib-olla teistmoodi praegu kui 20 aastat tagasi, aga olemus jääb samaks, et no, mis on abielu eesmärk, et kaks inimest saavad üheks ihu, hinge ja vaimu poolest. Abielu Jumal on mõelnud sellise õnnistusena kahe inimese sügava ühte saamisena nii ihu poolest tunnet hinge ja vaimu poolest. Ja kui nüüd on kristlane ja mitte kristlane, siis ihu poolest on ilmselt võimalik üheks saada hinge poolest. Kui nüüd hinge all mõelda mõtteid, tundeid, tahet, on võib-olla niimoodi 50% võimalik üheks saada, sellepärast, et seal väärtused juba hakkavad erinema. Vaimu poolest, vaimulikul tasandil ei ole võimalik üheks saada. Ja et selline mingisugune mitte päris üheks saamine on sinna juba sisse programmeeritud. Aga kui ma mõtlen lihtsalt praktilise poole pealt, et mõtle siin, et ma tahaks, et ma abikaasaks oleks keegi, kellega ma saaks koos palvetada, et kui me mingid eluväärtusi arutame, et me võiksime need piiblist võtta, kes armastaks kogudust, kes hindaks evangeeliumi kuulutust, teeks otsuseid piibli põhjal, mis minu jaoks on nii oluline ja väärtuslik, siis igal juhul minu eelduseks ja ka selliseks veendumuseks oli, et ma, kui ma kellegagi abiellun, siis see peaks olema kristlane. Kui nüüd mõelda natukene abielule lühemas perspektiivis ja pikemas perspektiivis, siis lühikeses perspektiivis, noh, niimoodi aasta, kaks inimest armuvad, käivad, on suhtes, kihluvad, abielluvad, kuniks lapsi ei ole kaks täiskasvanud inimest, arukat inimest, võivad ju oma vahel kokku leppida. Et noh, me nagu on mingid erinevused ja on mingisugused samasused ja nendes erimeeldustes võidakse oma vahel kokku leppida. Et või teadvustada, et me oleme selles asjas eri suundades. Ja ikkagi saab ju käia kohtingutel jõe ääres ja minna kinno ja minna kirikusse, ka siis, kui sulle konkreetselt jõgi või kino või kirike meeldi, aga noh, kui sulle meeldib see inimene, kes seal käib, siis annab ju need muud asjad maha kanda, et ma elan selle jõe üle või ma elan selle ooperi üle või ma elan isegi selle kino üle või selle kiriku üle, kui see inimene mulle meeldib. Aga muidugi ka lühikeses perspektiivis võib tulla juba seal abiellumisega seoses teatud raskusi, et kui see teine inimene ikkagi üldse kristlane ei ole või üldse jumalasse ei usu, kas ta näiteks laulatuski tahab üldse? Kristlane nagu tahaks ja teine võib-olla ei tahaks laulatust. Või kas pastor üldse paneks neid paari, kui üks pool on kristlane ja teine pool ei ole kristlane? Nii et seal võivad tekida juba päris alguses sellised eri arusaamad. Aga pikas perspektiivis, kui kristlane ja mitte kristlane abielluvad, siis ma märgin nüüd kristlase perspektiivist, võiks kellegi teise kutsuda, kes räägis mitte kristlase perspektiivist, kuidas need ohud või voorused peaks välja paista. Aga kui kristlasena, kui ma mõtlen, et pikas perspektiivis oleks abielus mitte kristlasena,
et olla valmis selleks, et elu kõige lähema inimesega ma mitte kunagi ei saa koos palvetada. Aga Kristuse jaoks palvetamine on üks oluline olemise viise. Või olla valmis selleks, et meie ühised lapsed ei saa kodus kristlikku kasvatust, sellepärast, et võib-olla ei taha teine pool. See laste küsimus üldiselt, elupraktika näitab, et kuni lapsi pole ja võivad nagu 12 kasvanud inimest päris ühel meelel olla asjad. Või noh, aksepteerida teine teist. Aga ka siin kogudusest ma olen näinud mõnel juhtumil, et kui nagu lapsed saavad niimoodi teadlikusse vanusesse, kooli vanusesse, siis võib tekkida sellel mittekristlasest poolel selline tõrge, et mis mõttes, et minu lastele tehakse iga ajupesu ja et lõpetage see pühapäevakoolis käimine ära. Võib juhtuda niivisi. Kas kristlane võib olla valmis selleks, et minu kodus tehakse asju, mida mina kristlasena heaks ei kiidaks? Kas ma olen valmis selleks, et pikas perspektiivis minu abikaasa jaoks on minu usk, minu veendumus, minu kogu elu läbi varusaam Jumalast on lihtsalt hobi? Nii et paljud pikas perspektiivis sellised küsimused tekivad. Ja võib-olla pikas perspektiivis võib tekkida hoopis mõte, või inimene on 10 aastat sellises suhtes olnud ja abielus olnud, võib tekkida mõte, et võib-olla üksinda kristlasena oleks olnud isegi parem kui sellises suhtes, kus ma ei saama sügavaid asju jagada. Aga abielu on siiski püsib, kui see juba kord alanud on. Meil oli koguduses üks vana mees, nüüd on ta juba 10 aastat igavikus, elu jutlustaja olnud ja selline pastori kohuse teiti Uudu Rips. Ja tema kunagi ütles, mina olen noor pastor, et tema oma elu jooksul on kokku lugenud. 10 paari niivisi näinud, kristlane abielunud mitteristlasega. Nendest ühel puhul on mitteristlasest saanud kristlane, 9 puhul on kristlasest saanud mitteristlane aja jooksul. Olid küll nõukogud ajad, võib-olla suhtumine ühiskonnas oli ka karmim, aga see oli tema statistika. Miks siis nagu sellised mõtted üldse? Või mida me piiblist võiksime leida? Loeksin ühe kirjakoha 2. Korintuse 6. peatükist. Kõigepealt loen sealt 16. salmist edasi. Räägib siin siis Paulus kristlastest, ühest konkreetsest üksikisikust. Meie oleme ju elava Jumala tempel. Nõnda nagu Jumal on öelnud. See on pilt siis sellest, et 2. Korintuse 6:16. Meie oleme elava Jumala tempel, nõnda nagu Jumal on öelnud. Ma tahan nende seas elada ja käia ja olla nende Jumal ja nemad on minu rahvas. Et üksik inimene on siis nagu Jumala silmis või ideaalis võiks olla Jumala kodu, Jumala tempel. Koht, kus Jumal elab, see läheks juba selliseks teoloogiaks, et pühavaimu kaudu, kui inimene Jeesuse kaudu võtab lunastuse vastu, siis Jumal annab pühavaimu inimese sisse ja siis Jumal tahab elada iga inimese sees. Ta ei ela automaatselt iga inimese sees, seda arvamust on ka maailmas tänapäeval palju, et Jumal elab igas inimeses, leia see üles. Biibliõpetus on teistsugune, Jumal on väljaspool inimest, väljaspool maailma, ta on loonud selle kõik, ta on teistsugune. Aga ta hoolib inimesest, ta tahab inimesega suhtes olla, ta tahab Jumalana ka inimese sisse tulla ja suunata ja juhtida meie elu. Et inimene oleks nagu tema kodu. Edasi, seepärast minge ära nende keskelt ja eralduge neist, ütleb Issand, järge puudutage roojast, siis ma võtan teid vastu ja olen teile isaks, teie olete mulle poegadeks ja tütardeks, ütleb kõige väeline Issand. Armsad, et meil on nüüd niisugused tõotused, selline võimalus, siis puhastage mendid ihu ja vaimu kogu rüveduses, täiustades oma pühadust Jumala kartuses. Mulle see mõte meeldib, et kui me võtame ühe kristlase, siis kristlane võiks olla nagu Jeesuse kodu. Minu mõtted, minu tunded, minu elamine, et Jeesus tunneks ennast seal hästi. No, kõik ei ole seda, kõik inimesed ei ole. Kui inimene pole kristlane, siis ta on selline inimene, kes elab oma ette Jumala mõttes. Sisustab oma elu täpselt sellega, mida ise tahab. Tahab ostab kallid tapeedid sinna piltlikult öeldes oma elu seina. Tahab kleebib sinna hoopis rockstaaride plakateid. Tahab koristab toad ära, ei taha, ei juhtu ka midagi, oma tuba, oma luba, oma elu ise tean, mis teeb.
Jumal on kuskil väljaspool. Mõne inimese elu on selline vahepealne. Et inimese elu on nagu, võiks olla Jumala kodu, aga see on kuidagi vahepealne, et Jeesus on seal selline allüürnik. Et inimene on talle oma elus pakkunud elamiseks 2 tuba 5 ja arvestab, et no nende 2 toa eest või selle paari eluvaldkonna eest, kus Jumal minu elus tegutseda saab, võiks ikka sellelt Jeesuselt päris hea tüüri saada jumalik õnnistuste näol ja kaitse näol. Aga katsugu see Jeesus minu elus midagi väga oma näo järgi ümber kujundama hakata. Kõik suuremad ümberkujundused, allüürnik peab muidugi omanikuga läbi kooskõlastama. On ju nii. Aga mis siis, kui Jeesus arvab teisiti mingi asja suhtes minu elus? No kuulge, praegusel ajal pole see Kristus eriti populaarne üldse. Jeesusel on raske üldse elamispinda leida siin ilma peal. Ta peaks olema õnnelik, kui minu elus paar tubagi on saanud. On selline vahepealne olukord. Aga siis on sellised ilma uksele. Piltlikult tema elu uksele. Alguses ei oska ta sellest koputusest midagi väga arvata, aga siis ta õpib Jeesust tundma ja ta hakkab Jeesust armastama. Ja ta kutsub ta oma ellu ja ütleb, ole kogu minu eluga kaasas. Ja ta on nagu ära armunud, ta on nagu uuesti sündinud, ära pöördunud. Ja nad otsustavad tänase õhtu metafooride kontekstis armuda, mitte armuda, abielluda. Kristlikus keeles nimetatakse seda ristimiseks. Kui kristlane inimene ütleb, et jah, ma tahan kogu oma elu pühenda. Ja enne imet Jeesus asubki sellise inimesega koos elama. Ja nüüd saab selle inimese elust Jeesuse kodu. Ja võt seda Jeesuse kodu siin see kirja mõte seletaski. Meie oleme ju elava Jumala tempel. Nõnda nagu Jumal on öelnud, ma tahan elada nende seas, olla nende Jumal, nemad on minu rahvas. Jeesuse Kristuse kaudu võibki niivisi juhtuda ja kes on kristlased võivad seda jagada, et meie elust on saanud Jeesuse kodu. Ja nüüd, kui me hoiame selle kodumõtet siin taustal, siis ma loen siit paar salmi eestpoolt ka 14. salmist. Samas lõigus, aga ma lugesin nagu vastupidivas. Ärge hakake vedama võõras ikkes koos uskmatutega. Mis ühist on õigusel ja ülekohtul või mis on osadust valgusel ja pimedusel? Kuidas sobib Jumala tempel kokku ebajumalatega? Kuidas sellest siis aru saada? See ei tähenda mitte seda, et usklik inimene, kelle elus on Jeesus, et ta peaks loobuma igasugusest suhtlemisest mitte kristlastega. Kindlasti mitte. Tsiteerin paari kohta veel, kus Paulus ütleb, et ühes kirjas ma teile kirjutasin, et ärge suhelge nende teistsugustega. Seda ma ei ütle üldiselt selle maailma või ahnete või riisujate või ebajumala teenijate kohta, sest muidu te peaksite maailmast hoopis ära minema. Et suhelda tuleb. Paulus ei näe ka teises kohas mingit probleeme selles, kui keegi uskmatuist tuleb, kutsub teid külle ja te tahate minna. Täiesti sobiv. Ka kristlased elavad selles maailmas, suhtlevad nii kristlaste kui mitte kristlastega. Aga küsimus on selles, et kui ma sellised päris siduvaid, elukestvaid, lähedasi suhteid loon, et see, need 2 asja nagu ei käi kokku. Me nüüd võtame selle sama pildi, et kristlane on hakkanud armastama Jeesust, kutsub tema ellu, elavad mõnda aega koos. Ja siis noh, seal on teisi suhteid ka, kogudusest keegid sõbrad ja niimoodi, aga need on ikkagi natuke kaugemal, töökaaslased. Aga siis abiellumine, sa kutsud kellegi ju veel oma ellu juurde. Ta kutsud ikkagi päris oma ellu selle, kelle sa abiellud. Ja nüüd on siis, Jeesus on siin ees ja mina olen siin ja siis sa kutsud Jeesuse ka, et elame nüüd kõik koos. Üks elu, minu elu koos nendega. Aga kui nüüd suurepärane on ju see, kui see, kes tuleb, tema ka armastab Jeesust. Aga kui nüüd ei armasta Jeesust, siis seal tekib selline, mis siis saab. Siis Jeesus elab 2 tuba, abikaasa elab 2 tuba, ise elan 5 või 1. Kujutage ise fantaasiat ette. Et see on nagu selline vastuolu juba sisse programmeeritud. Ja sellepärast Paulus ütleb niivisi, et
ärge hakake vedama ühes ikkes koos uskmatutega. See kindlasti, see kirjakoht ei käi mitte ainult abielu kohta või esmata ei käi abielu kohta, ta käib nagu üldises mõttes selliste olukordade kohta. See võib tulla ka mingites muudes valdkondades ette. Näiteks vanas testamendis on käsud ära künna, härja ja eesliga paaris. No väga praktiline asi, mitte et nüüd mees oleks härg ja naine eesel või vastupidi. Praktiline põllumajandusjuhis, et ära erinevaid kokku pane. Või ära lase oma looma teistsugusega paarituda, ära külva oma põldu kahesuguse viljaga. Et eri sordid lihtsalt ei sobi kokku, see on selline elutarkus. Mingid asjad ei sobi kokku. Ja mis need valdkonnad võiks olla? Üks selline suur valdkond on see sama päris abiellumine, aga see võib olla ka, Piiber räägib sellisest praktilisest asjast, nagu et usklikud inimesed oma vahel tülli lähevad, et ärge te ilmaliku kohtu ette minge, te peaksite ikka oma vahel saama need asjad Jumala ees ära jagaleda, mitte nii, et usklik kaevab teise uskliku kohtusse. Ma kujutan ette, ma ise ei ole ettevõtlusega tegelenud, et kui sa... Sõltub ilmselt ka valdkonnast ja äriliigist, kui sa moodustad ettevõtta kristlasena koos kellegi mitte kristlasega ja noh, mingil hetkel on see ilmselt võimalik, aga mingil hetkel võivad seal tulla väga erinevad väärtushinnangud sisse. Kas või selles, et kui täpselt peab makse maksma või kuidas suhtuda töölistesse. Nii et kokkuvõttes selle kirjakoha kohta see võiks olla umbes midagi sellist, et ärge moodustage uskmatutega ei ajutistega püsivad suhet, kui see nõuab kompromisse kristliku usuga või takistab sind elamast nii, et sa annaksid oma eluga tunnistust Kristusest. Et on olukordi, kus see nagu ei takista, aga kindlasti abielu on midagi nii lähedast, nii sügavat, et seal see, need erinevused hakkavad aga olulist rolli mängima, just pikas perspektiivis. Meil on koguduses paari, kus abielupaari, kus on olnud niivisi, et on sattunud niivisi, et tüdruk on olnud siis kristlane ja poiss pole kristlane olnud. Ja siis poisil on see tüdruk meeldima hakanud. Nüüd on nad juba siin tubli aastaid abielus, on mõlemad paarid. Aga üks on mu hea sõber Margus Sööd, kes just alfakursusel rääkis siin väljasõidul oma lugu. Ütles, et talle hakkas oma kursuse kaaslane ene hirmsasti meeldima. Ja käisid siis, üritas talle nagu pinda käia. Ja ega siis vastu ka, vastuhakku ei olnud, aga üsna varsti see tüdruk tema kursuse kaaslane ene tegi selgeks, et sa oled küll tore poiss, aga noh, minu jaoks Jumal on kõige tähtsam ja need väärtused, mis sellest tulevad ja elu põhimõtteid, et ja sina ei ole kristlane, et see, et me abielluksime, siit on nagu kõne alla. Et me võime koos siin poole jooni autos juttu rääkida ja väga hästi ennast tunda, aga see, et see asi jõuaks abielu, nii see lihtsalt ei tule välja, sest selles on liiga palju ettemääramatust ja vastuolu sisse programmeeritud. Ja noh, Margus, tema oli selline eluvend, tulnud Ameerikas töötanud, õppinud põllumajandus selline ja mõtles, et noh, meeldin kõikile tüdrukutele, et miks sellele ei meeldi. Ma võib-olla natuke liialdan, vabandust Margus, kui sa peaks seda salvestust kuulema. Aga ühesõnaga, et mis siis mul viga on, et olen nagu tore ilus noormees ja nüüd järsku ei meeldi, umbes nii visita siin paar nädalat tagasi seltskonnas rääkis. Meenutas oma lugu. Ja ühel hetkel ta küsis selle sama tüdruku käest, nad olid ikka mõnda aega nii-öelda suhelnud. Et no, mis te siis kristlased ennast nii paremaks peale, et me teile ei kõlba? Ja siis see vastus, mille ene andis, nad on tagantjärgi mõlemad öelnud, et see polnud mingi valmis mõeldud vastus, ju Jumala vaim selle andis. Vastuseks oli, me ei ole paremad, aga meil on parem. Me ei ole paremad, aga meil on parem. Inimestena ei ole kristlastel millegagi hoobelda teiste ees. Me oleme samasugused inimesed, me oleme patused olnud, mõnikord eksime ka praegu mingites asjades, kuidas kellegi kiusatused on. Me ei ole inimestena millegi poolest paremad, aga meie eesõigus on see, et me oleme Kristuse lunastuse vastu võtnud, me oleme andeks saanud oma patud, me oleme avastanud eluallika
selle valguse, milles elada, ka andestuse, mida Kristus pakub. Ja tegelikult see sama Jeesus kutsub igat ühte, see lõpuks ei pea nii jääma, et on üks kristlane, teine on mitteristlane. Nende kahe paariga, kes meil koguduses on, mis me meelde tulevad, lõpuks läks nii, et Margus ütles, et kui ma oleks näinud ühte võimalust, 1%, 91%, et ma selle türukus on kätte ilma, et ma peaksin kirikusse tulema, siis ma oleks selle protsendi ära kasutanud. Aga kuna seda ei olnud, siis ma pidin kirikusse tulema vaatama, mis ta siin teeb. Ja siis ta tuli alfakursusele ja siis ta, jumal kõnetas teda, tõmast sai endas kristlane ja nad abiellusid. Nüüd on sellest juba päris 20 aastat ei ole, aga peaaegu. Nii et üks kristlane kindlasti ei pea ennast mitte kristlasest paremaks või ta ei tohiks ennast pidada. Sest ta teab, et ilma Jumala armuta ei oleks mitte miski tema elus muutunud, aga see Jumala arm on nii väärtuslik ja see Jumala abi ja vägi ja armastus on nii väärtuslik, et sellest nüüd lahti öelda või see kuidagi kahtlus alla panna. See on nagu väga, väga, väga kahjulik tiil. Mäletan, kui meie abillusime, minu abikasa nimi on ka Ene, see on üks teine Ene, me ei ole nagu Margusega sama inimesega abielus. Mõlemad olime kristlased olnud ja teadsime nagu põhimõtteid, aga oli päris veider endal esimest korda sõnastada niimoodi. Kaks tükka armastame, teine teist armunud, tibikad käivad niimoodi, noh, palju muule ei mõtlegi ja siis sõnastada endale, et aga me tegelikult mõlemad leiame, et Jumal on esikohal. Et esimene armastus on meil mõlemal Jumal ja siis tuleb abikaasa. Esimene kord seda sõnastada oli ikkagi päris veider. Aga me oleme seda sõnastanud ja püüdnud sellest või noh, ja hoidnud seda niivisi ja teadustanud. Ja see ei tähenda, et meil on oleks mingisugust armukadedust Jumala suhtes, vaid Jumal on hoopis teisest kategooriast ja aga inimestena, jah, abikaasa on esimene inimene. Nii et siin on lihtsalt see Jumala pakkumine ja Jumalaga koos elamine on midagi sellist võrratut, et seda tahaks hoida ja see lõpuks kestab igavesse elluga pärast surma. Ja kui ennast abikaasana kellegagi siduda, siis parim on see, kui ta jagab seda usku ja seda neid väärtusi. Ühel asjal juhin selles kirjakohas, siin on meil tähelepanu, ta ütleb siin, et ärge hakake vedama ühes ikkes koos uskmatuga, et ärge hakake vedama, mitte et ärge vedage. Kui need on sellised suhteid ja paare, kus see on juba juhtunud, siis Jumal ei ütle, et nüüd minge lahku. No, need samad abielu paarid näiteks on mõlemad uskmatud olnud, üks pool on kristlaseks saanud, siis et noh, nüüd lahutame ja kumbki oma ette. Ei. Iga abielu, mis on sõlmitud, millel on tõotus antud, see on ka Jumala ees kehtiv. Ka siis, kui on kaks mittekristlast abielluvat, nad on teine teisele jah-sõna öelnud, selle tseremoonia ja ametlikusega, mis mingis ringis riigis siis kehtib, siis Jumala silmis on see kehtiv abielu, see ei ole mingisugune patuelu seal, mis toimub. Ja Jumal on hea meel sellistest suhetest. Nii et ärge hakka, kui te juba olete sellises abielus, siis seda tuleb jätkata. Kogudusena me püüame toetada, olla nende inimeste kõrval, kes on sellises suhtes. Aga kui on võimalik seda vältida, siis parem ära võtta seda ette. Ma oliks teine kirjakoht. 1. Korintuse 7.39. Millele ma viitaksin. Siin on küll see on põhimõte, mille ma tahan välja tuua, see konkreetne lause käib leseks olemise kohta. Naine on seotud nii kaua, kui ta mees elab, aga kui ta mees on läinud magama, ehk siis surnud, on naine vaba abi elluma, kellega tahab, ent see sündi kui issandas. No, siin on konkreetselt esestumisest juttu, et siis võib abielu tagasi sündigu issandas, aga see üldine printsiip kehtib ka, et abielu peaks sündima issandas. Kui üks on kristlane, siis see toimuks, et issand kiidab selle heaks, et nad mõlemad kiidavad, usuvad issandat ja see on issanda heaks kiidul. Mida siis teha, kui keegi mittekristlane ikkagi väga meeldima hakkab või vastupidi mittekristlasele kristlane meeldima hakkab? Armuaeg kestab alati, on võimalik Jeesust oma ellu vastu võtta ja minna sama teed edasi. On võimalik öelda, jah,
teha endale selgeks, mis on need põhiasjad, miks Jeesus tuli maailma, mida tähendab pattuda andestus ja paluda oma ellu. Jah, ma näen, et selle kristlasel on midagi, mida mul ei ole. Ma tahaksin seda ka endale. Jeesus, tule minu ellu. Ma tahan avastada sind. Ja Jumala tõotus on, et see niivisi ka juhtub, kui me niivisi südamest palume. Kindlasti saab palvetada selle eest, kutsuda kaasa kristlaste seltskonda koguduse üritustele keskkondadesse, kus see mitteristlane võiks kuulda evangeeliumi, olla ise kindel ja julge oma veendumustes, oma usus ja palvetada ja oodata, mida Jumal teeb. Ma siin lõpus tahaks rääkida pikema loo oma vanaemast ja vanaisast. Või natuke pikemalt sellest rääkida. Küsisin oma tädi käest järgi, et kes meenutas vanaema vanaisa, on oma igavikus minu vanaisa, see on siis nüüd isapoolsed vanaemad. Vanaisa ma ei ole läinud, ta suuri aasta aega enne, kui mina sündisin. Aga nende abielu oli selline, et pikka aega vanaema oli usklik, vanaisa ei olnud usklik. Vanaisa isa oli olnud tõsine usklik. Ja vanaisa ise noorena käis Tallinnas kuskil baptisti koguduses, oli usklikega kaasas. Ja temal, ta ei olnud ise päris pöördunud. Ta ei olnud ise päris oma otsust teinud, ta oli kristlikust peret pärit, aga tal oli veendumus, et tema tulevane abikaasa peaks olema ikka kristlane. Ja siis tal hakkas üks tüdruk meeldima, aga tema ei olnud kristlane. Ja siis minu vanaisa Voldemar ja vanaema nimi Irene, vanaisa oli ikka nii veendunud sellest, et tema naine peaks olema kristlane, et vanaema tuli usule, noorena siis. Ta pöördus, võttis Kristuse vastu, liitus kogudusega, aga vanaisa tegelikult ise ei olnud oma sellist otsust teinud ja oli niimoodi, käis kaasas, aga ei olnud nagu päris oma südamega asjaga kaasas. Nad olid kokku leppinud, et nad enne ei abiellu, kui Voldemar, ehk siis Volli, oli ka oma otsuse teinud Kristuse kasuks, aga elu läks edasi ja 1935. aastal nad abiellusid ilma selleta. No, Volli käis nii palju kristlaste hulgas, et kõik tema õpingukaaslased arvasid, et ta on kristlane, aga tegelikult ta ei olnud. Ja mis siis elu edasi, tuli nõukogude võim. Vanaisa oli insener, juhtiv insener, nõukogude ajal tipp töökohad ja uske käinud kokku, sa pidid valima. Ja see usust eemaldumine vanaisal nagu aktiivselt tuli või teadlikult tuli Nõukogude Liidu ajal. Ja sealt on nagu üks selline õppetund, et see, et üks usub ja teine ei usu, see võib alles aktuaalseks muutuda mingitel rasketel aegadel. Kuni elus on kõik kerge ja läheb hästi, siis võib nagu hästi läbi saada. Keerulistel aegadel vanaisa distantseerus usust. Vanaema oli tubli usklik ka Nõukogude ajal, sai küll olla. Oli aktiivselt koguduse elus kaasas. Nii palju veel, et üks oli see, et oli insener tippkohal. Vanaisa oli hobikorras, oli ooperilaulja. Ja Estonias on laulnud baritoni peaosasid päris paljudes tükkides omal ajal. Ja kultuuritegelane ja kristlane kindlasti ei läinud kokku Nõukogude Liidu ajal. Nii et ta tegi valiku, kirik mitte, karjäär jah. Kuidas see koduelus avaldus? Vanaema vedas oma lapsi kirikusse, vanaisa ei olnud kunagi sellele vastu, aga kui tuli kristlasi külla, siis vanaisa keetis kohvi valmis ja läks kõrval tuppa. Ei suhelnud kristlastega. Kas vanaema püüdis seda veenda, mõjutada? Mina ei ole teda näinud, aga minu tädi siis meenutab, et ta ei mäleta, et oleks mingisugused usulisi vestusi vanaema ja vanaisa vahel, võib-olla lapsed ka ei näinud seda. Üldse nad oma vahel nii lapse vaatenurgast ei suhelnud väga, väga palju. Aga vanaema alati palvetas, elas aktiivselt usuelu, kirjutas kristlikku luulet, tegi põrandalust laste tööd koguduses, seda kõike vanaisa lubas. Siis jõudis kätte see aeg, kui nende lapsed hakkasid suureks saama, hakkasid abielluma. Minu tädi hirmsasti tahtis tema lapsepõlve unistus, tema isa, ooperilaulest isa, et ta laulaks laulatusel.
Ja ta käis küsimas seda isa käest, isa ütles ei. Et kirikusse mina ei tule. See võib seada minu asjad ohtu. Ja kui eelmisel päeval oli registreerimine perbüroos, sinna vanaisa tuli ja vanaema tädi tegi siis järeldus, et juuda laulatus on otsus mitte tulla. Oli laulatus ära, kirikus laulatustõotused antud ja siis hakkas Tallinnas oleviste kirikus orel mängima ja ta kuuleb, et isa laulab. Isa oli öösel käinud salaja harjutamas ja siiski oreli juurest, nii et keegi ei näinud teda laulis. Noh, siis tädi ütles, et pisarad jooksid ja noh, see oli tal, laulatus oli tal siis korda läinud. Aga läks veel aastat mööda, aasta aega enne oma surma Valdemar tegelikult pöördus ja tuli usule. Tal oli diagnoositud surmahaigus, ta suri 70-aastaselt, mitte väga vanalt. Ta käis Tallinnas oleviste koguduse pastori juures kodus, seal ta palus oma elu Jumala kätte, võttis Jeesuse vastu ja minu isa mäletab, on seda öelnud, minu tädi on öelnud, et siis neil oli teine isa. Kui ta enne oli nüüd selle äkilise loomuga ja öelnud üht teist kodus, siis oli olnud teistsugune isa. Ta oli ka tundis süümepiina selle eest, et ta oli oma laulu häält kasutanud mitte Jumala kiitmiseks. Siis ta oli tahtnud oleviste kirikus igal pühapäeval laulda. Aga noh, igal pühapäeval ei saanud laulda, teised tahtsid ka laulda. Aga seda muutust oli näha, kui ta lõpuks pöördus ja Kristuse vastu võttis. Ja mis seal lõpuks mõjus? See, et vanaema oli tema kõrval elu lõpuni, kogu läbi elu aktiivne tunnistav kristlane, nagu Piibel ütleb, puhas, aukartlik, sõnale kuulekas käitumine. Ja lõpuks see ka kandis vilja. Nii et võtke nendest lugudest kasulik kaasa. Aga julgustan, et nii nagu minu vanaisa elus lõpuks, tuli alles lõpuks see muutus, aga Kristust on võimalik vastu võtta iga kell. Ja kui me anname oma eluga julget tunnistust, siis on neid, kes seda tähele panevad, kas või seal lähisuhtes ja pöörduvad. Aitäh! Palvetame ka. Jumal, sina oled meid loonud suhtlevate inimestena. Sa oled meid pannud inimeste keskele, oled ka plaaninud niivisi, et kui elu läheb tavapärast rada, siis inimesed abielluvad, saavad lapsi, meil tuleb järjetulevad põlve. Aga sageli need suhete loomine on ka päris keeruline. Me ei ole seda kuskilt manuaalist ette lugeda, aga me palume Jumal sinu püha vaimu juhtimist. Igal ühele, kellel need teemad on alles käsil või ees. Et sina annad sellist jumalikku helgust ja jumala ligiolu ja tarkust olla kindel oma usus ja lasta sellel evangeeliumil ka jõuda nendeni, kes veel ei usu. Jumal, iga suhe on nii individuaalne ja seal on omad küsimused, omad kahtlused, omad ootused. Ja me ei oska siin üldises palves seda kõike ära sõnastada. Aga ma väga palun, Jumal, et kui keegi on siin oma südame palvega ja hüüab, ma ei tea, kuidas minna edasi oma mingisuguse suhtega, siis Jumal, sina kuuled seda palvet. Ja kui siin on keegi, kes hüüab, et aga Jumal, ma tegelikult tahaksin ka sind tunda, aga ma ei tea, kuidas see käib. Siis Jumal, sa kuuled ka seda palvet. Ja täna võib olla päästa õhtu. Et hüüda oma südames, Jeesus, tule minu ellu. Ja ole ka, et ka minu elu oleks sinu koduks. Ja Jumal suunaks minu elu. Ja ma tänan, et sul on vastuseid üle meie palvete. Ja tänan iga, et sa annad meile sõpru kõrvale, ka koguduses, kellega me saame jagada, koos palvetada. Sündigu sinu tahtmine, Issand. Ja olgu sinu valgust ja rõõmu ja armu rohkesti ja usku rohkesti meie iga elus. Amen.